furahi gisi niko, hakuna mtu mwenye atakaye nipatie ile furaha ama atakaye nifurahia gisi mimi nataka nikuwe. Nasikia ndio maana nilikuwa penda tu nikukumbushe bwana, gisi uko pale vile mwenzangu kijana, kuwa najikaza kile kidogo tunapata kupatia kufuraha, tuna changement gisi itakuwa maisha yako, kila kidogo tunapata kupatia kufuraha. Nasikia usijizuie vitu vyenye uko navyo, usijizuie pale vile kwenye uko, usijizuie kabisa. Furahi gisi uko, pende ulicho nacho, kubali maisha yako. Hiyo mimi nakwambia. Hapa hivyo ona place niko hapo. Beach hapa ni. Ndio maana furahi gisi uko, kubali bro. Kila kitu kinawezekana. Nasikia ile gisi uko pale tu. Kubali gisi uko, pende gisi uko hapo. Nasikia ile itakusaidia sana sana tena sana gisi uko pale tu. Mimi pia kitu kile kuinspire weka maisha kila kitu kinawezekana, kila kitu